Taisa bar bar call khaima receive khai, taisa khainai gana. Tam bwrwi call khe receive khaiya sa. Alka chwla rok de line ning tongkha na. Thang se ma nai gana bla. Tamo bwrwi nogo tong kwrwi hwno. Phone phano receive khaiya. Bini ama song nogo tong hwno. Khatang ma tong ma le tini le malai ma thang sinai jes peng situng. Nwng bai malai tongphuru bwkha o dila, nini gana tongphuru sakpang bogula. Khulumkha, ang Siyari Debbarma, Jorani Boyar channel ni bisingtwi norok kaisa video kwtal nuk mannai, tai nokni full support nango, subscribe, like, share, comment khainani ta pokdi. Hambai. Puilano hambai jotono chini rangchakni tei chwngno support khai tongnai audience rokno. Ang hai nong bagwi tei kaisa music video kwtal phai tongo. Channel ni mung kha Jorani Boyar channel. Norok aro thangwi nai manai chini music video kwtal. Tini teaser release wngnai. Teaser release wngmani pore tei koyek din ni pore video release wngnai, norok subscribe khaidi, support khaidi, comment khaidi, share khaidi. Norok hakheno chwngno hamjakma paiphlaiya rwi tongdi. Chini rangchakni audience rokno kobokjao hambai aswk twino norok ano aswk jora support chwngno support khai tong bagwi nono paiphlaiya hambai maro. Hi, ang Firoz, khulumkha hasteni lukurokno, tei belai khe hambai ma rwo Jorani Boyar channel no. O channel o kaisa Kokborok music video kwtal phai tongo. A music video no jotono nainani bagwi ang koinai. Tei o channel no subscribe khlai di, tei like khai di, tei share bo khai di. Hambai.